Mano nagano ka? Nagpapasaksak at karabaw. No, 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 no. No, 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 no. An awit han kaumhan. Ini nga kaumhan puno hing kasakit. Kasamok nga hingpit an ungod nga awit. An mga reklamo hilumla nga pirit kay nahahadlok man hadi maaringit. Bato-bato sa langit ang tamaan ayaw kaurit. Peace po. Nagpapasibo kadagatan, kakurigod madagpan, hinin balud. Habaras na pulilit, kundiri hira, nag-iisog. Balud. Paano na nga ini? Nga at mga buhat. Paraon ang surat. Kay baguan forma. Pabalik-balik la. Kapaliwat-liwat. Bagas sa lawahan. Nga balud hadagat. Sa langit ang tamaan ayaw kaurit. Peace po. Sakay. Sundatan nala an iya maupay. Balihaan dikta han iya pagtugway. Bisan di na tama hayaw gud titiway. Hala sakay nala bisan kit mawakay. Sa langit ang tamaan ayaw kaulit. Peace po. Aduh.
Buhat! Hoy!